Austatud Riigikogu, palun hetkeks tähelepanu. Head kolleegid, sündmused Ukrainas on olnud äärmiselt traagilised. Teen teile Riigikogu juhatuse nimel ettepaneku austada hukkunute mälestust Leina Seisakuga. Tänan teid. Ja nüüd olen juhatuse nimel valmis vastu võtma eelnõusi ja arupärimisi. Mailis Reps, palun. Lugupeetud Riigikogu esimees! Head kolleegid Riigikogu liikmed, käesolevaga tutvustan teile põgusalt siis arupärimist, mille me keskfraktsiooni liikmetega esitame siis ära haridus- ja teadusminister Jevgeni Ossinovskile. Ja põhjuseks on üsna selge arutelu, mis on meil kestnud siin enam kui aasta Riigikogus, kus me vaidlesime sisuliselt ja detailselt küsimuse ümber, mida siis õpetajate tööaeg 35 tunnis endas sisaldab, kui palju õpetajal on garantiisid vaja ja kas ja mil määral peaks olema siis endine 18-24 aine tunni õpetamise osa ka seadusega reguleeritud. Nimelt siis eelmine koalitsioon otsustas, et 35 ainetundi on täiesti piisav, 18-24 ei ole enam vaja põhikooli gümnaasiumi seadusesse sisse tuua ja samal ajal on olnud pikkade öötundide ajal meil võimalust oma mõtteid vahetada sotsiaaldemokraatide fraktsiooniga, kes väga selgelt tol ajal vähemalt olid arvamusel, et selline ebamäärasus on õpetajatele kahjulik. Seetõttu ja vastavalt sellele, et eelmise nädalal sõlmis uus minister riigigümnaasiumite kvaliteedi kokkuleppe, mille osas on ka hariduse, kvaliteedi ja õpetajate töökoormuse küsimus, siis meid huvitabki ära Ossinovski eesmärgid, soovid ja kas ja mil määral ta plaanib õpetajate töökoormuse osa muuta. Aitäh! Aitäh! Rainer Vakra, palun! Aitäh, austatud esimees, head kolleegid. Keskkonnakomisjon esitab Riigikogule otsuse sihtasutuse keskkonnainvesteeringute keskus nõukogu liikmete nimetamise eelnõu ja keskkonnainvesteeringute keskuse nõukogu kolmeks uueks liikmeks oleks siis Riigikogu liikmed nimedega härra Kalev Kotkas, härra Rein Randver ja härra Tõnis Kõiv. Aitäh. Aivar Kokk, palun. Head kolleegid, mul on oleks üle anda suure hulga IRL-i fraktsiooni liikmete poolt arupärimine majandus- ja kommunikatsiooniministrile seoses sellega, et ajutine valitsus on asunud ümber korraldama teehoiu rahastamist, mille kibedaid vilju maitseme aastate pärast. Kui praegu kohustub seadus 75% kütusaktsiisist kulutama teede hooldamiseks ja ehitamiseks, siis valitsusel on plaan see kohustus tühistada. See tähendab, et kui praegu on teede ehituse eelarve mingisuguse maksuga garanteeritud, siis tulevikus asendub see valitsuse tahte või selle puudumisega. Teehoolduses kaob vajalik järjepidevus, mis asendub asfalti aukude ning põlistab tolmupilvede Eestimaa väiksemate teede kõrval elavate inimeste koduaias.
Rahandusminister esitas 30. aprillil kooskõlastamiseks teeseaduse muutmise seaduse eelnõu, millega kaotatakse seni teede rahastamisel kehtinud põhimõtte suunata 75% kütuseaktsiisina laekunud vahenditest teede korras hoiuks. Kuigi eelnõu seletuskirja kohaselt soovitakse nii saavutada paindlikumate riigieelarve planeerimist, on ilmne, et selle muudatuse tegelikuks ajendiks on valitsuse soov võtta koalitsioonileppes antud katete lubadust täitmiseks raha teede arvelt. Valitsus kiitis 29. aprillil käesoleval aastal heaks riigi eelarve strateegia, milleks on teehoiuks kavandatud 25 miljonit euro võrra vähem raha, kui näeb ette kehtiv seadus. Sellega seoses palume majandus- ja kommunikatsiooniministerilt Urve Palolt vastata Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragraaf 139-le viiele allejärgnevale küsimusele. Aitäh! Aitäh! Vabariigi valitsuse esindajana Heili Tõnisson, palun! Austatud härra esimees, lugupeetud Riigikogu, Vabariigi valitsus algatab jäätmeseaduse muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduse eelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust keskkonnaminister Keit Pentus-Rosimannus. Aitäh! Austatud Riigikogu, olen juhatuse nimel vastu võtnud siis kaks eelnõu ja kaks arupärimist ja Riigikogu juhatus otsustab nende menetlusse võtmise vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Ja nüüd kohaloleku kontroll, palun. Kohal on hetkel 74 Riigikogu liiget, puudub 27. Järgmiselt on meil ette nähtud kinnitada selle nädala päevakord. Ettepanekuid ei näi olevat, panen selle nädala päevakorra hääletusele. Mis võib hääletada? Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu täiskogu 7. istungjärgu 13. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Päevakorra kinnitamise poolt oli 71 Riigikogu liiget, üks ei erapooletuks. Sellega on päevakord kinnitatud. Täna on meil päevakorras siis vaba mikrofon. Haamri löögi järgi palun ennast registreerida. Nii, paistab, et saame koosolekuga jätkata. Heimar Lenk, palun.
Aitäh, lugupeetud eesistuja. Head kolleegid, me oleme tunnistajaks esimesele tõsisele konfliktile uues valitsuskoalitsioonis. Energiline sotsiaaldemokraatide minister Urvo Palo pakkus välja idee riiklike üürikorterite ehitamiseks. Reformierakonna rahandusminister Jürgen Ligi sai justkui mesilasest nõelatud, kui ta kuulis sellest ideest. Eelmisel valitsuse pressikonverentsil läksid kaks ministrit tõelisse sõnasõtta, mida ilmekalt näitas laiale publikule Tallinna televisiooni uudiste saade. Milles on siis asi? Korterid on meil kallid ja kõik perekonnad ei jõua neid osta. Riigi korterite turg aitaks aga hindu alla lasta. Kuid just see on see, mida meie rahameeste Reformierakond kardab. Kardab kui vanapagan välku. Miski ei tohi meil odavamaks minna, las rahvas maksab, las hinnad tõusevad, kasumid peavad olema head ja nad peavad minema oravate rahakotti. Tallinn on oma munitsipaalkorterit ehitamisega näidanud, kuivõrd inimesed neid korterid ihkavad. 5000 korterit on valmis ehitatud, aga nõudlus jätkub üha. Ei taha ju kõik omanikud olla ja paljud eelistaksid elamispinda üürida, mitte seda päriseks osta. Kui Taavi Rõivase valitsusele see mõte või see käik ei sobi, sest hindu alla lasta Eestis ei tohi. See on suurim patt, mida võib valitsuserakond teha. Las rahvas maksab. Tahame olla eurooplased, kuid Euroopa kombeid meie valitsus kardab. Suurtes linnades Pariis, London, Stockholm ja edasi on kuni 40% elamufondist riiklik või munitsipaalfond. Soomes on järgmisel aastal kavas 7000 uut sotsiaalkorterit ehitada. Nende üürihind on tunduvalt madalam üldisest turuhinnast. Kuid Eesti valitsusele selline programm mitte mingil juhul ei sobi. Samas on meie rahva elatustase, nagu kirjutab tänane populaarne ajaleht Pealinn, 2001 ja 2014. aasta vahel on eluaseme hinnad meil tõusnud 163% kui täpne olla. Reaalpalk neil aastal aga on vaatajat langenud. Ehk aitaksime siis meie noori perekondi, et neile soodsama hinnaga korterit pakkuda. Aga ei, ei tohi. Riiklikud elamispinnad, riiklikud üüripinnad moonutavad konkurentsi, kirjutab tänane roosa ajaleht Äripäev. Õigem oleks öelda Äripäeval, et ei lubaks rahvast nii palju röövida need riiklikud elamispinnad, kuid seda röövimist on vaja jätkata, sest rahval on raha vist liiga palju. Las noored pered virelevad, kuid kinnisvara ärihaidele on tarvis suur sissetulek jätkata. Kõrge korteri üür või 30-aastane pangalaen noorele perele. See on see, mis Taavi Rõivasele, meie vist Euroopa noorimale peaministrile, kõige paremini sobib. Aga ta võiks võtta mõttesse selle noore perekonna olukorra, kes vähe teenib, sest ta ise, meie peaminister, on ju kõrvuni võlgades. Aitäh! Mihhail Stalnuhhin, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid. Ma tunnen Väldo Kelamit 15 aastat. Ma tean, mäletan temast selliseid asju, mida tema oleks tahtnud hea meelega unustada. Aga tunne Kelam praktiliselt midagi ei tea minust. Ja sellepärast ma siin puldis olen. Tänases postimehes kirjutas ta minust oma konkurendist Europarlamendi valimistel, et mina olen see inimene, kes on sellele vastu, et noored inimesed õpiksid eesti keele. No siis ma tutvustan Kelamile üht-teist enda elust. Olen diplomeeritud eesti keele õpetaja ja filoloog. Alustasin eesti keele õpetamist 88. aastal Narva kutsekoolis number 8. 4 aasta jooksul oli mul seal 500 õpilast. 91. aastast jätkasin Narva keelekeskuses, seal oli metoodik. Mul oli 2600 täiskasvanud õpilast, kellest absoluutne enamus tegi
eksameid ja sai ka kodakondsust. Ma ei kiitle ega uhkusta, aga mul oli kuude kaupa järjekord õpilastest. Minu õpilastest 7 said eesti keele õpetajataks, need, kes alustasid nullist. 80-ndate lõpus alustasin, siis Eestis oli kasutada üks, põhiliselt üks ainus leberehti õpik. Sellega oli väga raske eesti keelt õpetada, tegin oma õppematerjalid. Edastasime projekti Soome saatkonda, maksis trükkimise kinni. 1994-2006. Aastal ilmus neid peaaegu 40 000. Praegugi paar aastat tagasi välja antud õpik. Praegu on juba kolmas trükk poodides, see tähendab, ta on populaarne seni ajani. Kas tunne kelamil on midagi öelda enda kohta? Kuidas tema kaitseb eesti keelt peale selle, et retooriliselt esitab idiootlikke süüdistusi? Kaks aastat tagasi tegi mulle see sama kirjastus ettepaneku vaadata üle ka sõna raamatud. Vaatasin läbi 38 vene-eesti õppesõnastikku, mis olid välja antud viimase 33 aastaga. Selgus, et nende hulgas ei ole ühtegi, millega saaks normaalselt eesti keelt õpetada, sest vorme ei ole olemas, käänd ja pöörd vorme sõnastikus ei ole, siis tähendab see on makulatuur, sellega ei saa venelasele õpetada eesti keel. Tegin selle sõnastiku, see on ainulaadne. See on ainulaadne sellepärast, et siin on kõik vormid olemas ja tegelikult see peaks igal inimesel, kes eesti keelt õpib, peaks see asi olema ilma selleta. Ma ei kujuta ette, kuidas saaks õpetada ja õppida eesti keelt. Omal ajal 90. keskel pakkusin välja idee, tegelesime vanuritega, neid oli 8700 inimest Narvas pensionäre, kes meie kursustel käisid. Nendest enamus käis pärast ka eksamil ja tollased eksamid olid neile kätte saadavad. Absoluutne enamus neist sai lojaalseteks Eesti kodanikeks. Ma pean ütlema, et olen Narva keelekeskuse töötajana välja õpetanud neid õpetajad, kes pärast läksid kooli. Kui ma alustasin 89. aastal, siis oli Narvas 13600 õpilast ja ainult kaks eesti keele õpetajat terve linna peale. Kui me lõpetasime Narva keelekeskuses, oli neid üle 100, see tähendab kõik oli kaetud ja selles on ka meie suur töö sees. Ja viimane asi, mis ma tahan öelda. Sellised nagu kelam mulle võivad sisse sõita suvaliste süüdistustega, see mind ei solva. Aga siin kordus see olukord kapoga. Sõidetakse sisse, süüdistatakse selles, millele sa oled teinud otse vastupidist. Ma olen õpetanud eesti keelt ja õpetanud inimestele seda armastama, sest ta on väga ilus. Ja ma ütlen teile kandidaadina, kui ma olen Europarlamendis, siis minu töökeel Euroopa parlamendis on eesti keel. Mitte vigane inglise või prantsuse keel nagu kelamil. Ja see on see, mida ootab Eesti oma europarlamentaaridest. Mitte otsida, millises keeles saaks viisakaid väljendeid. Mul ei ole, mida saaks teha, aga propageerida ilusat, äärmiselt ilusat, meloodilist eesti keelt. Ja seda ma teile luban. Aitäh. Priit Toobal, palun. Lugupeetud esimees, head kolleegid, veidi rohkem kui aasta tagasi, nimelt möödunud aasta 11. aprillil, lükati siin samas saalis tagasi Keskerakonna fraktsiooni eelnõu, mis nägi ette põhiseaduse muutmise, minemaks siis üle presidendi otse valimistele. Ma tuletan teile lühidalt meelde seda eelnõu, et Keskerakond soovis presidendi kandidaadi ülesseadmise õigus anda erakonnale või siis vähemalt 10 000 hääleõiguslikule kodanikule ja võidab siis see kandidaat, kes saab rohkem hääli. Mingit presidendi võimu suurendamist Keskerakonna fraktsiooni eelnõu ette ei näinud ja nii lihtne see oligi. Muide presidendi otsevalimiste eelnõu on parlamendis arutatud juba 11. korral. Viimane oligi siis see Keskerakonna ühistatud eelnõu, kui see oli saalis siin 11. korda. Tuletan teile meelde ka Lennart Meri algatust. Ametist lahkudes andis presidendi otsevalimiste eelnõu üle sõnadega, tsitaadi algus.
Riigipea lahkumine poliitikast annab talle ainulaadse võimaluse. Võimaluse ja ka kohustuse kõnelda erapooletult ja kastuda samme, mille erapooletus on väljaspool kahtlust. Teie käes on hetkepärast seaduseelnõu, mis annab Eesti rahvale õiguse, mis on enamusel demokraatlikest Euroopa rahvastest. Sitaadi lõpp. See tähendas siis presidendi otsevalimiste korda. Presidendi otsevalimisi on oma sõnavõttudes toetanud ka Riigikohtu endine esimees, reformierakondasest justiitsminister kunagine Märt Rask, kes ütles järgmist. Ainult nõrgad erakonnad, kellel puudub rahva usaldus, pooldavad riigipea valimist parlamendis. Päris kõnekas mõte, kahjuks reformierakond, kuhu Märt Rask kuulus, presidendi otsevalimist ei toeta. Presidendi otsevalimisi on toetanud ka Toomas Hendrik Ilves, tõsi küll mitte tänases ametis, aga olles välisminister on Toomas Hendrik Ilves öelnud, et presidendi otsevalimiste ideel on jumet, hiljem on ta seda justkui tagasi hakanud ajama. Neile, kes pelgavad, et presidendi otsevalimine on midagi Euroopale võõrast, siis nii see pole. Presidenti valitakse otse Austrias, Leedus, Portugalis, Prantsusmaal, Slovakkias, Sloveenias, Soomes ja Tsehhis. Presidendi otsevalimine on euroopalik poliitiline traditsioon, mis on omane suurele osale Euroopa Liidu maadest. Keskerakond on kindla seisukohal, et presidendi otsevalimine rahva poolt vastab ühiskonna ootustele ning lähendab rahvast riigile, andes täiendava võimalus osaleda oluliste riiklike küsimuste otsuste langetamisel. Ei maksa karta, et rahva poolt otse parlamendi vahenduseta valitud presidendil on äkki suurem autoriteet ja võib-olla ta siis vähem aldis parlamendiga koostööd tegema, kuna tema tagasi valimine ei sõltu enam parlamendi fraktsioonide tahtest. Kui rahvamandaadiga president manitseb Riigikogu rohkem ja paremini tööle ning distsiplineerib seadusele andjat ehk meid siin, siis on meie riigi tervisele see loomulikult vastupidiselt hoopis hea. Eile toimus Keskerakonna eestvedamisel Kadriolu lossi ees meeldetuletusmiiting, kus me just aasta möödumist sellest samast eelnõu väljahääletamisest tähistasimegi. Ja meie ettepanek Eesti Vabariigi presidendile Toomas Hendrik Ilvesele on see, et ta kasutaks seda aega, mis tal on veel ametis jäänud, seda mõju, mis presidendil on, et ta või valitsusele ja erakondadele tuletaks meelde seda nii Keskerakonna fraktsiooni poolt kui ka endise presidendi Lennart Meri poolt algatud eelnõud, et parlament sellest tõsiselt suhtuks. Ja miks mitte ei võiks Ilves käituda nii samamoodi kui käitus president Meri, et oma ameti viimasel päeval just selle sama eelnõu siin saalis parlamendi arutamiseks üle annaks. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole, sellega on vaba mikrofon lõppenud ja tänane päevakord ammendunud. Kohtume homme!